Angkatan nggak bayar ini hari. Nggak sanggup, Pak. Minggu depan lu nggak bayar. Mudah-mudahan, Pak. Lu bayar. Mudah-mudahan. Awas, minggu depan gua kesini lagi. Kalau gua kesini kagak ada, gua bacok yang ada di sini juga semua gua bacok semua. Ngomong-ngomong Bapak darah tinggi ya, Pak. Aduh. Aduh. Kapan bilang? Bapak darah tinggi ya, Pak. Aduh. Kenapa? Aduh. Aduh. Mobil. Jangan apa. Mari Bapak mau apain kita? Ya, boleh. Anterin gua. Lu luas amat mati-mati. Tapi kalau nggak nyampe di rumah Nirin, tahu sendiri. Aduh, Pak, maaf aja, Pak. Silakan, Pak. Ini lagi Banyak matakan. Eh, jangan cengeng-cengeng, ini gua dianterin nggak? Orangnya dia kalau dia mah sehat, Pak. Orangnya sakit lagi sakit dia teh betul deh. enggak sehat, Pak. Cepetan. Udah, Siapa yang mau antar? Udah banyak nakal nih. Lu ngeledek, Pak. Lu ngeledek. Gua kepek. Lagi Bang. Ngeledek apa gua lu ya? Aduh, Pak. Ayo jalan gimana? Eh, Lu jalan duluan. Ayo, ayo. Cepetan. Ini aja dah Bang Kuroda. Ah, masa itu aja? Ini kan cuma buat saya, soalnya Pak Amir udah seminggu. Ah. Belum pulang dia pergi keluar kota. Pak Amir nggak ada. Nggak ada di rumah. Oh, kan. Makanya makan kangkung, Pak Amir kan nggak ada. Supaya enak tidur. Yang makan enak mah ayam tuh. Biasanya pesen ayam, Mat. Kalau mesen ayam, kalau kita kebanyakan itu nanti dipacol ayam. Ah, Kalau kangkung mau belonjor enak anget. Mat, malu ada, Mat, malu. Kangkung aja dah. Hah? Ada dalam. Ada. Ada. Ah, barangkali dibayar utang nih. Sekali-sekali Bang Kuro makan kangkung kan boleh. Ya, tapi jangan kalau bisa dia jangan diutang nih, Den. Ren, Orang gila apa? Ren. Eh, Pak Hansip. Eh, Pak Sip. Ada yang mau ketemu sama lu tuh? Ada yang mau ketemu? Lah, urusan apa ya? Pak, saya Pak. Ren, Hah? Saya Nirin, Pak. kapan lu mau bayar itu duit? Duit. Ya, Lah, duit yang mana, Pak? duit yang 20 juta. 20 juta. Benar. Oh, yang duit yang di surat itu, Pak. Ya. Waktu dulu encing lu pinjem duit sama gua 20 juta. Iya Dia kan? bilang katanya lu suruh bayar mana? Sekarang bayar. Begini, Pak. Dulu, Pak. Dulu, Pak. Dulu. Ini, Bapak, ini begini, Pak. Ya memang surat itu datang, Pak, sama saya. Cuman saya boro-boro 20 juta, Pak. Sejuta aja gue belum tahu kenal duit. Itu kan harus tanggung jawab lu. Ya harus tanggung jawab juga. Kan saya ngutangnya kagak tahu apanya nggak tahu, Pak. Eh, lu gua mau tahu mau kagak itu urusan gua yang sekarang sama lu. Yang penting lu bayar itu duit 20 juta. Kalau saya kagak bayar nanti, Eh, kalau lu nggak bayar, Pak. Mati lu. lu tahu, Iya, pernah lu ngeliat daging di pasar sering, Pak. yang dicincangnya begitu halus? Sering. Gua bikin begitu lu mau. Saya begitu. Ya. Jangan, Pak, jangan, Pak. Kesian, Pak. Aduh, Kesian. Pak, Ini Pak. kenangan Apa saya. kasihan? Aduh, Pak. Pak, ini mana kebetulan seminggu ini Bapak Amir kagak ada, Pak. Ini bukan saya kagak mau bayar, Pak. Duitnya belum ada. Eh, gua nggak mau tahu siapa kagak ada, Pak Amir siapa kayaknya kagak ada. Yang penting gua itu berhadapannya sama lu. Ya, Pak Hansip, Ngerti nggak lu? ngerti, Pak. Pak Hansip tolongin saya apa, Pak Hansip? Eh, Pak Hansip tolongin apa? Aduh. Eh, Pak, begini, Pak. Urusan utang, ini kalau siapa boleh tahu Bapak siapa namanya, Pak? Hah? Bapak siapa namanya? Nama gua Robin. Tidak ada duanya. Yang namanya Robin ini. Bener. Yang ada di surat. Gua nih Robin. Ya mati dah ini. mah Makanya lu mati. cepet-cepet harus bayar itu duit sama gua. Pak, begini, Pak. Bapak jangan melotot sama saya nggak bisa ngomong, Pak. Gua melototnya sama siapa? Ini bukan Emang gua urusannya sama lu, gua mau melotot sama siapa? Bapak, Pak Robin. Pak Robin mukanya. Kesian, Pak, Pak, kesian, Pak. Sekarang dia udah makan kangkung. Apa kasihan? Lu jangan sampai gua tabok muncrat lu. Ayo, Pak. Pak, maafin aja, Pak. Saya baru kenal kalau gitu ini namanya Pak Robin, ini yang mukanya bala. Nih, gua Robin. Oh, Robin Hood. Robin Hood. Gua lemparin ke sono lu melayang lu. Robin Hood lagi. Pak, ini begini. Kalau Bapak nagih utang sama saya, ya saya terima utang itu, Pak. Cuman saya belum ada duit buat bayar, Pak. Eh, Nirin, Iya. kapan lu mau bayar? Ya, Nanti kali Pak habis lebaran Jepang. Hah? Lebaran Jepang. Lu ngomong sekali lagi. Ampun, Pak. Lu ngomong. Lu belum tahu gua siapa? Jangan, Pak, jangan, Pak. Aduh, ampun, Lu Pak. mau bayar utang. Lu bilang apa tadi? Habis lebaran Jepang. Habis lebaran Jepang. Iya. Wah. Aduh, jangan, Pak. Aduh, aduh. Itu benernya tajam banget jangan dimain-mainin, Pak. Ini urusannya gimana nih dagangan saya nih? Gua cacak semua. Jangan Pak, Pak. Aduh, Pak. Sekarang begini. Gimana, Pak? Duh. Lu harus hati-hati. Hati-hati gimana, Pak? Minggu depan gua kesini lagi. Bapak datang kemari. Kalau sampai minggu depan gua kemari lu belum ada itu duit, Iya. lu tau sendiri gua cacak. Kayak daging, ya. Yang ngeliatin juga gua cacak juga. Yang ngeliatin ini cacak juga, Pak. Gua cacak. Saya enggak Pak ya, saya enggak punya salah Pak ya. Apa lagi lu? Yang tinggal ngelem. Ya, Pak, ampun, Pak. Saya nggak Pak ya. Lu juga dicacak sama. Pak. Ya nanti kali ada nanti saya runding sama dunungan saya, Pak. Sama Pak Amir kali kalau dia pulang. Lu mau runding sama siapa kayak gua nggak mau tahu. Yang penting lu ada tuh duit. Gua datang ke sini ada 20 juta. Kalau boleh saya ngomong dikit depan yang punya utang bukannya saya, Pak. Kon nagihnya maksa banget sama Gua saya. kagak tahu lu sama siapa. Aduh, aduh, ampun, Pak. Ampun, Pak. Ya, ampun, Pak. Udah bilang. Aduh, iya, Pak. Gua diurusannya sama lu sekarang. Nggak repot nih Pak, kalau gini Pak, dagangan saya bisa hancur. Daging bacak lu. Apa lu bilang? Dagangan siapa? Ini lagi. Gua bacok-bacok semua kalau Jangan Pak, jangan Pak. Cacak aja Pak, nggak apa-apa Pak. Jangan Pak. Pak, saya ngencing, Pak. Lu inget itu? Iya. Nanti minggu depan gua kesini lagi. Yang punya utang mamang saya jadi saya yang kebebanan, Pak. Apa lu bilang? Aduh, aduh, iya, Pak. Lu mau bayar kagak? Lu kata nggak bayar ini hari. Mau sanggup, Pak. Minggu depan lu nggak bayar. Mudah-mudahan, Pak. Lu bayar. Mudah-mudahan. Awas, minggu depan gua kesini lagi. Kalau gua kesini kagak ada, gua bacok yang ada di sini juga semua gua bacok semua. Udah, mau ngomong Bapak darah tinggi ya, Pak. Aduh. Aduh. Apa lu bilang? Bapak darah tinggi ya, Pak. Aduh. Apa? Aduh. Aduh. Jangan apa gua. Hah? Hah? Woi, Uang sayuran kabur lu Pak. Ya, Pak. Ampun, Pak. lu inget itu? Ya nanti Pak kau jadi Minggu depan gua kesini lagi. Bapak kemari lagi. Gua kesini lagi. Kalau kagak ada, Gua matiin lu. saya matiin, Pak. Gua cincang kayak daging di pasar. Ampun, Pak. Iya. Mau begitu? Pak, iya. Ingat, Iya. minggu depan. Ini kagak membelain pisan lagi nih. Aduh. Aduh. Kapan lu mau bayar? Hah? Kalau emang sekarang lu mau bayar, minggu depan gue nagih duit ronda. Asip, Komisi gede amat. Mat, Komisi. Mat, kamu bisa mati ini, Mat. Bisa mati, Mat. Mari sih. Punya mau punya utang mama sama siapa? Kayak jangan sama orang yang galak begitu. Mati, punya mau mati aja jangan pakai ninggalin utang, kamu bisa mati. Nyariin apaan? Termos gue hilang mana dianya? Termos gue. Emang bawa? Udah. Nggak ada termos gue. Oh, lu udah belajar nipu. Ya ampun, ampun. Ibu apa? Ini termos gue airnya kemana nih airnya? Airnya kemana? Emang lagi tadi dari rumah ada isinya. Kosong. Orang yang ketakutan suruh ngisi termos pagi. Buset, orang bener-bener galak ya. Rin. Aduh, Pansip, saya bisa mati berdiri ini, Pansip. Padahal kalau gue timpalin tadi ributnya sama gua. Apa Pansip bilang? Gue cuma belagu aja. Pansip ngapa Jangan pakai ngomongin apaan begitu. Pansip berani sama dia. Ngomongin apa lu? Ampun, Pak. Oh, lu ngomongin gua. Hah? Lu berdua mau ngomongin gua. Ini dia berani. Lu udah berani sama gua. Iya, dia berani sama Bapak. Sini. Ampun, Pak. Tahu, gua balik lagi ke sini. Ngapa, Pak? Saya bilangin dia, Rin, bayar utang lu. Bukan begitu. Ngomong apa dia? Katanya orang yang tadi saking aja katanya gua mandang-mandang. Ngomong mulu udah dia. Oh, begitu. Nggak, Pak, saya nganterin bapak doang. Udah kepret pas sekali jeprot. Aduh, dia udah rasa. Makanya gua balik ke sini lu tahu nggak? Iya, Pak, iya, Pak. Gua pulangnya jalan mana? Emang nggak tahu jalan. Jagoan keder. Jago aja kalau gue keder mah keder. No, jalan. No, di sono ada ngempang nyebur. Lah, Pak, emang Bapak keder. Keder gua. Mudah-mudahan aja Pak nanti 2 minggu lagi Bapak keder kemari nggak nyampe kemari Pak. Kagak bisa kali itu mah udah urusan gua bener. Giliran duit mah nggak keder. Kagak keder. Ayah teh udah giliran duit. Anterin gua lagi. Iya, Pak. Iya. Ayo jalan, Pak. Aduh.